Абыржәы сара сахьгылоу сышьҭахь ишьҭоу ақыҭа Ҟәыбина ақыҭа ауп. Ҟәыбина ақыҭа шьҭоуп аӡиас Ҟәыбина аԥшаҳәаҿы. Арантәи ҳара иаҳбарҭаӡам ақыҭа, аҩнқәа игылоу егьи иудырбаӡом акәымзар, абри снапы ала ишәсырбо ҳашьҭахь ииасуеит аӡиас Ҟәыбина. Абаза қыҭа Ҟәыбина аӡиас ду Ҟәыбина аԥшаҳәаҿы ишьҭоуп. Ишырҳәо ала, Ҟәыбина инхо абазақәа Нхыҵҟа ихыҵит Шәача азааигәара иҟоу Лоу адгьыл ҵакырақәа рҟынтә. Усҟантәи аамҭазы дара ахьынтәицаз аҭыԥқәа Аԥсны иаҵанакуан. Нхыҵҟа ианцоз ирыԥхьагылаз аҳцәа Лоуаа ракәын. Лоуаа ашәтәылан еиҿыркааит хқыҭак: Гәыблоу қыҭ, Инџьықьлоу қыҭ, Ҟәыбиналоу қыҭ. Ҟәыбина ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра иахьа иахьыҟоу инхаанӡа ҩынтә-хынтә рҭыԥ аԥсахра рықәшәеит. Аамҭақәак рзы аӡиас Ҭаберда аԥшаҳәаҿгьы итәан. 1825 год, иаъаҵәал дара аԥны. Ауи апхъала ара нырцә аныла урысҭагьы ибзазон ҳҽқәа, уаҵәыхәа нарыла иаарсхын, ара сиздыруа азаман, абара ҳану аԥны акәапӏ ақыҭ ҟаҳҵәаз. Иахьҵәа ақыҭ ҵара 400, 400 семья иҭап. Апхъапхъа абара Ҟәбина ҟаҵәу маҷк унаскьарықәын аҩадахьыла Учҟәыл ҳәа иҟан. Учҟәыл иҵәан бзиӡа. Иҭахәахауата абара уахьҵәа иҟаҵәу аԥны аӡы аныла ухыста аӷьмала иҵәан, арыла иаахысхт. Ауи зқәша иаахысыз ҳәа уазҵаа егьауам, уи зынзаӡәыкла зџьара ианыҭа егьуауам, ауаса асқәш 1853 асқәшқәа раан арыла иаахысын, ара аԥны тшандыргӏалуа иалагатӏ. Арахь изахыси, аӡы Ҟәбина наҟ инхон, арахь иахысит шәҳәеит, ус зыҟаз? Ауи зыҟаз ҭоурых щарда амапӏ. Ауи зысҳәауа азджьакӏ закӏ рхӏвитӏ, азджьакӏ закӏ рхӏвитӏ, азджьакӏ Лоргӏа Раҳба, са напышьҭахьла суагӏа, стхӏацәа, ԥҳәысква напышьҭахьла дзы гӏатырцәара гьсҭахъым йхӏван йгӏахъыстӏ рхӏвитӏ. Ну, уигьи ҭоурыхкпӏ. Ауаса ҵабырг зпщылаз аурышв астаницақәа дикәа гӏаншауа йалагатӏ. Джьгәаҭы, абара ухъыста, аӡы ухъыста Джьгәаҭы гылапӏ. Ауи амщтахьла арахьарыла Важна, Зерентук, Приградна дикәа аурышв станицақәа гӏаншауа йалаган. Ауи ахъазла амгӏвагьи амгӏважв хӏва йапхьитӏ, йахьчӏва йъагӏадзазгьи амгӏвагьи уыла акӏвын йахьацуз, аӡы уыла, урыста уыла акӏвын йахьъаныз. Арыла йгӏахъысыз атапантаква айхӏара ъабзазуз ауаъа Гагра йгӏашӏарышвта, абарыла угӏамгӏвайсуа Сочи, Михайлово, Михайловск азырхӏвауа абарыла аъадза. Новомихайловск азырхӏвауа ауаъа аъадза, ауыла йгӏатыцӏкваз ракӏвапӏ. Ауыла йангӏатыцӏзара рыщта гӏанхатӏ, ауаъа Лоу йгьахъазым, ауаъа датшагьи топоним щарда гӏанхатӏ. Ара ақытква ангӏачӏвалуаз Лоргӏа хкыткӏ рзыгӏаныршатӏ. Ауат гьмачӏым, ауи апш хкыткӏ гӏанзыршаз датша гьхӏылам. Уахьчӏвала Лоута йхӏымаху, Лоу атдзахьыз, аткъвымхьыз нкъвызгауа мачӏдзахатӏ. Мачӏдзахатӏ. Ара апны хӏа хӏкыт йтата са йгьсыздырам Лоргӏа. Ауаса йаъапӏ, Лоргӏа аъапӏ, Дарыкъва кыт йаъапӏ, датша зджьара урынйитӏ, йаъапӏ, ауаса швабыж ймачӏпӏ. Аха иҟоуп ара, усоума? Йаъапӏ, да. Ҟәбина ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра иахьа ишынхо еиԥш ҭынч инхо-инҵуа иҟалаанӡа ауадаҩрақәа рхыргеит. Ақыҭа аамҭа-аамҭала еиуеиԥшым араионқәа ирылан. Уажәы Абаза араион иалоуп. Гәымлоқт 50 километров иҵәап. Аныла Краснодарский край аԥны тапанта ҵәап. Ну, ауи апхъа азаман нгәымхаз асхъан абазақәа цәгьата йгӏапсатӏ. Специальнота щта икарԥсун, ақыткӏ аныла, ақыткӏ арыла, ақыткӏ арыла тшадыркӏылта, рхъа рзымхчауата, бзита, ауи аполитика ауи акӏвын йшаъаз. Йахьчӏва кыткӏ утыцӏта кыткӏ угьзыцахуам убзазарныс, ауаса хӏбзазара ахайырква рпны абарса хӏайыззитӏ, ауи здыритӏ. Ауи апхъала хӏбабушкаква йырхӏвуз ауи акӏвын, нырцә, нырцә хӏва йапхьитӏ, аныла ббума абна ъану апны. Аныла ухъызта ара дзы Кубань река. Ауыла унхъысра асх акӏвын хӏкыт ъаныз. Уахь акәын иахьаҟаз. Аӡы ауыла ухъызта агьаба апны йаъан. Ну, седрума, йгьдмыртынчуаз Къарчагьи дынагьи хъагьи и так далее. Апричина цӏабыргдзата йгьсыздырам, уацӏыхъван йнапшытӏ, йайчважватӏ, агьин, арыла йгӏахъысхтӏ. Арахь иахысит. Щта. Ареволиуциа апхъала рыцӏа йайхӏаз, ауи закӏы, рыцӏа зымч гуз абарыла рыцӏа къабард еиҳа еиҳаз уи ами, еиҳа еиҳаз. Аиҳагаци йгьахъазым уаъа. Москва йанцуз закӏ анырчпуз агьиуаз, ауи ачеркесква хӏызпхьауа Къабардпщ адуней надзон, ауат апаччахӏ йпны угӏалагата йабадыруата йгӏамгӏвайсуан. Ауат ангӏарыцӏагыл рагӏан ауат руыс рыцӏа йаквшвун. Ауи закӏы. Амщтахьла акъарчаква хӏобласть гӏанхӏыршитӏ рхӏватӏ, область ангӏандырша, ачеркесквагьи акъабардквагьи ауи рхӏватӏ. Ауаса ауи ангӏаншуз, ауи ачеркесква национальный округ анырхӏвуз, область ангӏандыршуз, ашвъаква уахьчӏва йгӏащтӏуххта уырпшыхырквын, абазаква, абари ашта йъагӏандыршуз апны абазаква гӏвышвкӏ аъарала йнаднацалуата рыцӏа йайхӏан рпхьадзара. Ага ауаса йаъазтынгьи, Къабардпщла Адыгейла йгӏарыцӏагылуа шаъан, ауи Черкес хӏва ахьырцӏан, ауи амщтахьла абарат акытква псесмамцара йхӏцәыӡтӏ. Зегьы еицырдыруеит Ҟәыбина аӡиас Нарҭаа ран Саҭанеи Гәашьа лыхьӡ ишадҳәалоу. Ҟәыбина Бзыԥи рыԥшаҳәақәа ракәын лара ԥшахьырсырҭас иахьлымаз. Нарҭаа репос аҿы Ҟәыбина аԥшаҳәа давалан днеиуеит шәҩык афырхацәа зыхшаз Саҭанеи Гәашьа. Ҟәыбина Бзыԥи рыԥшаҳәаҿоуп иахьылрышҳауа лышәи ҷкәынцәа рыцәҩыча. Уи аӡиас уанхықәгылалак, гәныхәҵысла иуныруеит шаҟа иузааигәоу. Даҽазнык избандаз ҳәа уахь иухәо иалагоит. Ҟәыбина ҳашьҭахь ииасуеит Абаҿба Исмели ҳареи ҳахьеицәажәо. Черкес Республика арегионқәа зымҳәа Россиа аԥны иаауахәарқәан ӡыцқьа ирыжәуаш, ауаа ирыжәуаш ӡыцқьала иаиааиуа маҷп. Баикал ҳгьаныҟәаҟәам, арахьарат аҿыпақәа зымҳәа ҳраныҟәаҟәеит. Ӡыцқьала. Ауаса ӡыцқьап. Абри аӡоума ишәыжәуа шәара? Шьҭа Реша насосная станциақәа ааҭырхуа, через, естественно, очистное сооружениеқәа амап, изрыцқьауа, уи амышьҭахь иара уи ҳажәуа уи акәын. Шәара шәҭамлаӡои ари аӡы, шәҭамлаӡози уанӡа? Сареи? Шәара егьырҭ ахәыҷқәагьы зегьы нас шәаныҷкәыназ, шәанҿаз. Ауаан амал ҳауаҭа аӡы ҳгьҭымҵуазт. Шәҭыҵӡомызт, убас бзиа ижәбозма? Шьҭа. Ауаан ареиԥш свобода гьҳамамызт, аҭаацәа, аҳбацәа урыцхраара аҭахыта иаанта, зымгӏвагьи ус ҳаман. Аиеи, есымша ус шәыман, ари. Илашуш длашун, аҳәыс дызцаз иҭицун, атшы иадынхалуаз дадынхалуан. Ақыҭа Ҟәыбина иҟоу аҭыԥ хьыӡқәа акы-ҩба рыда зегьы ашәуа бызшәоуп: Абахә ҟаԥшь, Ацҳа ду, Ацҳа хәыҷ, Салиҳаҭ лӡыхь уҳәа. Урҭ зегьы рхатәы ҭоурыхқәа рымоуп. Ақыҭа иахагылоу ахқәа рахь ухалан уаналаԥшуа, ибзиан иубарҭоу ауҭраҭых ахьаадырхуа акомбинат ду ахьгылоу Лоуаа рырха ахьӡын. Урҭ аҭыԥ хьыӡқәа рыҭҵаара знапалакәу Роза Пазова гәахәара дула иаҳзеиҭалҳәеит лара илдыруа ажәабжьқәа. Араҟа аҿыш ашьапы ҳәа иаԥхьеит. Аҿыш ашьапы, ҿыш, аҿынҳәыра, вот аҿыҳәҳәыра, ауи ашьапы, аҿыш ишкәакәоуп, аҿыш шкәакәа, ауи ашьапы ҳәа иаԥхьеит араҟа. Ари ҳашьҭахьла иҳаубауа, арахь архъа атеплицақәа ану, ауаҟа Лоураа рырхъа ҳәа иаԥхьеит. Ауат рызреиша аныла аӡы урсҭагьы аҟазаҟқәа ҳаҵәад. Абаза қыҭқәа рызреиша аҟазаҟ қыҭқәа дырҵәун, иахъырымшьҭырныс ахъаз, ирхчарныс шьҭа. Хъа ианакәызлакгьы ауаса ибзиан, ужвгьы Абар ауаса ауагӏа алабзазитӏ. Ауи акӏвпӏ. Хӏқыт йгьырчӏвыхым. Шәқыҭа иртәӡам, уажәшьҭа еилыскааит. Ара ҳахьыԥшуа, абра ҵаҟа иаҳбо зегьы шәқыҭоума уажәы, ара ҵаҟа иаҳбо? Ара иаубауа ҳқыҭ акәып. Гьагьа аҟәап. Амҳаџьырқәа Турциа ицахқәоз, Ҭырқәтәыла ицоз, арыла ихалуанҭа ауыла мҩа цит, ауа амҩа ихалуанҭа ауа аԥны ианнаӡарыз, иааҿуасуанҭа иҵыхәахауаҭа ақыҭа иааԥшуан. Ауи амшьҭахь ақыҭгьы рымбахуашызт. Ауи ахъаз ауи иааҿасуан, Аллаҳ иҳәон, намаз рчԥон, ақыҭ иҵыхәахауаҭа иаԥшуанҭа иҭыҵуан. Ну, они вынуждены были уезжать, не по своей воле. Ауат зырцуз хъацӏакӏ йырцун, быжь-ҭаацәа найахәын, рҭаацәақәагьы рыцта, руандырқәа ирықәҵәата ауаса ишцуз, аҭырқәқәа са шәрызсырцухт, иҳәан, атенгьыз атшпы ианнаӡа, ахәа ҳиақәҵәатӏ, ахәа ҳианақәҵәа, аҭырқә аисагӏвчва йгӏакӏвдыршан, иаргьи ахча гӏайырттӏ дара ишырбуз. Ус ама, ахча ԥароуп уажәы, ари ахәа ҳзышәҳәа, аӷба. Идирхәаатӏ. Идирхәҳаит, еилыскааит. Идирхәаатӏ. Иҭима? Ауаъа ԥҳәыспа ҷкәынк дрыцын, Мариаҭ ҳәа. Ауи сара санду лабаду бзи дибун, Қьалиамаҭ ҳәа. Она не хотела ехать. Дгьрыцымцузт. Сагьцушым, Ҭырқәтәыла сагьцушым, араҟа саанхушт, са Қьалиамаҭ сиццушт, лҳәан. Иан Қьалиамаҭ дизцан, ну, дгӏвычӏвгӏвыс ҵабыргын, иажва дазҵабыргын. Аҟәырҟан иԥахьа ишьҭалҵатӏ, инапы ақәилырҵан, ныха-ҳәа лҳәатӏ, сԥҳа дшгӏанумыжьуаш, ушылԥырамсуаш, дшнаушьҭиуаш, лҳәатӏ. Ауи ныха йхӏватӏ, сгьнырԥыралуашым, йхӏван. Мариаҭгьы дрыцта ауат дрыцыргун. Лыҳәзачваква гӏвыджь налахвтӏ, и всю дорогу она высматривала, дгӏахӏыщалта сигъычхуашпа. А, иара днеины Да, а он был верен своему слову, так и не пошёл. Ҟәыбина ақыҭа аҩадахьала абахә дуқәа ахагылоуп. Урҭ зегь раҵкыс иҳараку Ҳаџьым ибахә ахьӡуп. Ҳара ҳахьгылаз зынтә иаҳбарҭан ацаҟьа абжа ҿҟьаны ҵаҟа илеины ишыҟаз. Уи абахә иахҳәаау ажәабжьгьы ҳзеиҭалҳәеит Пазова Роза. Ҟәбина ақыҭа дабзазон Ҳаџьым ҳәа хаҵак. Ҳаџьым абна дааит мҿы игарныс, иуандыр ицәқәа ҿаҳәаҭа. Ари абахә ахъахь дхъалан, мшхәлаанҵак мҿы азиккыт. Амҿы зиккыт, ауандыр иақәҿаиҳәан, ауи иҳәатӏ, уахъа араҟа сԥхьапта иқәхәлан, шьымҭа сцахп, иҳәатӏ. Шьымҭа дааҿыхан, ихъахьлагьы ибыхъәыпӏ, иҵахьлагьы ибхъәыпӏ, иара данугьы идырам. Ишцазла, ауи абахә аҭыҩзын, иуандыргьы иаргьы аабӷанаган, агәҭа даанхатӏ. Ақыҭла дангӏарба, ишырҳәахыз ауи акӏвпӏ, Ҳаџьым ашиҭынква абахә дашӏаргатӏ. Йгӏайын, ашамҟьаква азыркквамца, йадырхӏвалуамца, йаргьи дхъаргылтӏ, йычвгьи хъаргылтӏ, йуандыргьи хъаргылхтӏ. Абахәгьи Ҳаџьым ибахә хӏва йахъхалтӏ. Ашахақәа иаҿаҳәаланы, аха ари ихароуп, са сахьыԥшуа арантәи иахьызбо ихароуп, иара дызлахаргалаз. Дхъаргылтӏ, ауатгьи хъаргылын, йаргьи дхъаргылтӏ. Ақыт къару рылапӏ. Ақыҭа ицхыраан дхаргалеит. Ақыҭа ицацхраан дхаргылт, абара ауаса ицатӏ. Ҟәбина ақыҭаҿ иҟан ажәытә анхацәа рымхқәа лаҵаны ианыхынҳәуаз имҩаԥыргоз аҵас. Урҭ аҭыԥҳацәа шәаҳәо икәашо амгьал дуӡӡаны ирԥылон. Уи амгьал зегьы ирзыршар акәын. Убри ақьабз ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы ауп ҳахьгылоу уажәы ҳара. Мгьал шарҭа. Амгьал шарҭа захьӡыз? Мгьал, адына ашырдза иалырхуа ҷахәа. Ача. Мгьал. Это языческий обряд. Абазины были маджуси. Язычники, но аязычникқәагьы еилыхп. Были маджуси, были вот ахәажәқәа, они деревьям поклонялись, хьыҵла. А наши были маджуси, они солнцу поклонялись. И в этом месте копали вот такую круглую яму глубиной сантиметров 30. Вот эту яму 3 дня жгли, мцар блуан, огонь. И почва прокалялась и становилась как глиняная, вот как горшок. Почва прокалялась. А уа аԥны 40 вёдер теста из пшена, пшённой муки, сметаны сливали, выливали туда, закрывали, на ночь оставляли. Утром получался огромный оранжевый, как солнце, хлеб, мгьал. Шесть-семь мужчин еле вынимали. Вот такой и огромный вот этот. Вот с той горы спускались эти пахари. Они отсеялись, шли сюда, и вот абазины молились солнцу, маджуси, они были солнцепоклонники. И разламывали, ели хлеб. Там очень интересно. То, что округлой формы и оранжевого цвета, это язычники, солнцепоклонники. То, что они делили всем аулам, каждому жителю должен был достаться кусок, чтобы было изобилие. А Христа, как говорил Христос, вот когда разламываете хлеб, вспоминайте меня. Это осталось от христианства, мы были христианами. При этом молились Аллаху, садились, делали намаз. Все три религии. Абазины не были приверженцами ни одной религии. Они строгими фанатами никогда не были. Ҟәыбина ақыҭаҿ атәым милаҭ аӡәык-ҩыџьак рыланхозаргьы, реиҳараҩык абазақәоуп. Маҷк рҳәашьа хазызаргьы, иҟоуп Аԥсынгьы уаҟагьы иуԥыло ажәлақәа. Ажәлақәа иахьҵәа зымҩа аҿысԥхьаӡап сҳәарықәан, мцбасҳәап, уаса ажәларақәа алфавитла уалагарқәан, Аԥсараа аҟаб, Балараа аҟаб, Бажәраа аҟаб, амышьҭахьла Дагәжәераа аҟаб, Лаҳәацәраа аҟаб, Пазраа аҟаб, ҳахьӡқәа, Шҳамызраа аҟаб, арала уааскьахта Кьышьмахәақәа, сеидрума. Ну, ажәлақәа, ажәла шьарда ҭаб ҳқыҭ. Ҭҳаиҵыхәраа аҟаб, ишԥаҟаб, Џьгәаҭанраа аҟаб, ашьарда, Быџьраа аҟаб, ишԥаҟам, уа. Џьаҭгьарраа, Лаҳәыцәраа, Курачиновқәа, Пазовқәа, Хасароковқәа, Чуковқәа, шьҭа ауаҭ аҭӡахьазқәа раб иҟоу, Дагәыџиевқәа. Шәа шәтәала шәҳәа, ишԥаҟоу уажәы Пазов, шәара ишԥашәҳәо Пазоваа? Пазраа ҳҳәеит. Ҳара-ҳара Пазраа ҳҳәеит. Кәрашьынраагьы Кәрашьын ҳҳәеит. Дана Дагәжераа, Дагәжиевқәагьы Дагәже ҳҳәеит. Маҷк иҳархәыцит иаҳҳәеит, это самое, уаҵыхәан дана заԥшқәа, даҽа Қьанџьараа, Қьенжевқәа, шьҭа иабарра Ҳасрыҟәараа, Ҳасрыҟәараа, вот, даҽагьы Чқәараа ҳәа ирыԥхьеит. Вот. Ахасароковқәагьы Чқәа, Бачуковқәагьы Чқәа. Ауас ирыԥхьеит, да, да. Уаҵыхәан дана ара иааб дана агрекқәагьы Чкаловқәа иабазахқәахызгьы хәба-ӡба дна ҭаацәа аҟаб. Да, ауат рабацәақәа рдедушкақәа дына грекын. Ҟәыбина инхо ашәуаа рбызшәа, рҵас, рқьабз аиқәырхара иашьҭоуп. Аиҳабы аиҵбы аизыӡырҩра бзиа рыбжьоуп. Аиҵбацәа аиҳабацәа ражәа иахыԥом. Традициақәа зымҩа имӡра ацынхәы уабабара аҭахып, уашьҭаныҟәара аҭахып, ареиԥш гәырӷьара мероприатие шьарда учԥара аҭахып. Ауи хәду амап, ауаа ашьақәыжьра аҭахып. Абазақәа, иара уасагьы ҳмаҷ, аԥхазқәа иаауахәаргьы, иабар, рус зқәугьы ҳабзиҭ иаҳдырит, шьарда ҳгьалацәажәом шьҭа, агалагьы имаҷп. Ауи реша ишумҳәарыгьы, абзазара аԥны ҳахьахеит. Даҽа уаақәак рыҵа иншьарду асҟан, ара зыхьӡ рҳәо адемократиа рҳәауа уи абзиарагьы алап, агәымхарагьы алап. Шьҭа са, например, саргәырӷьат, Конституциа Абхазиа рԥны дана Апрезидент иалырхлакгьы даԥхазҵар аҭахыԥ. Арагьы имаҷызҭынгьы, адына, агосударство абхазқәа ирҿыԥ, абхаз президентзар аҭахыԥ, ауи багъьата ирымапӏ, ауи йанакӏвызлакӏгьи хӏайгвыргъьитӏ ауи. Хӏара хӏпынгьы, дына, аобласт апны, хӏреспублика апны хәба, хәнациональностькӏ аъапӏта кореннойта йырпхьадзауа, щта, ну, хӏаргьы где-то йпщбахауа, йхәбахауа. Ҟәыбина аӡиас ахықәаҿ иҟоу ақыҭа Ҟәыбина иахагылоу ахәқәа рахь ухалан уаналаԥшуа, зегьы ирылукаауеит ақыҭа агәҭаны игылоу акультура ахан ду. Уи анаҩс игылоуп ақыҭа хәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол ду. Ақыҭа ахадара ахьтәоу Лоуаа рыҩны акәын рҳәоит. Ҳара уа ҳаныҟаз уи аиҭашьақәыргыларақәа ирҿын. Ақыҭаҿы аҭыхрақәа ҳанырҿыз, ҳабжьы заҳаз Ҳаиҵыхәа Ҳмаҭ, бзиала шәаабеит, шәааи аҩныҟа ҳәа даҳԥылан, иаҳирбеит иара идгьыл аҿы иааирыхуа. Нарҭыхә бахьыз. Нарҭыхә. Кәамбысҭа, нарҭыхә, помидор, ну, огурцы наши. Уажәы абри, абра иаашәрыхуа абри аџьықәреи нарҭыхә, шәара ишәызхома шықәсык аҩныҵҟа? Иҳазымхакәа иаҷаҳаи. В основном акәтықәа ирфида, арахәқәа ирфида. Ҳаргьы бастак зны жьык нуфуша асҟан илчԥит, баста иаҳәеит. Ауи иара шьардаҩык ирчԥахуам ужәы, шьардаҩык ирдырхуам. Аԥха заман акәын ауаҭқәа, в основном акәын, даже ҷахәагьы рымхуазыз аҭқәан аиҳарак. Баста рфун, мгьал рфун, ҳаҭыҟ рфун. Ужәы ауаҭқәа маҷ-саҷ изчԥахуа. Ҟәыд ԥшьҭа. Анахьани иҟаб. Ари закәи арахь ишәзылоу ари? Ари помидор. Помидор. Сышԥасҳәо? Ари помидор, ҳаргьы. Ну, ари нарҭыхә. Нарҭыхә шьҭа, нарҭыхә. Ари шкәакәоума абри, шәара шәнарҭыхә шкәакәоума? Шкәакәа шьҭа. Ну, ҩажьгьы алаш, ҩажь маҷ биларҵауа, уи кормовой в основном. Ари зегьы аус адызулода, ас израшьода, иҟазҵода ари зегьы? Ҳаи, ҳлашит. Шәара иашәҵома? Ԥҳәыс иллашит в основном. Аԥҳәыс лоума аиҳарак иҟазҵо? Аиҳарак уи лоуп. Арҭ уи лаб инҟәызгауа. Уи лоума, ну, ас Ҳаса ҳәа ҳаԥхьеит шьҭа, ари грядки, урысла абазала ҳаса шьҭа. Ақалақьқәа рахь ицо аус зуа рацәаҩуп, аха рқыҭа Ҟәыбина иадҳәалоуп, зегьы иаанрыжьӡом. Хәылбыҽхала ихынҳәуеит, уаҟагьы дасу рынхамҩақәа нап рыдкыланы ирымоуп. Сидрума помидорҭа, нашаҭа, егьиҭа иааҵаргеит. Излабзазои абри ақыҭаҿ инхақәоу? Ақыҭа аҟны излабзазо адгьыл иадынхалеит. Нарҭыхә ларҵеит, гәаӡ ларҵеит, сидрума овес, ячмень, рахә ркит, афермақәа аабдына хшаа рхьит, уаса шьарда рымап, Абхазиа нап реиԥш адгьыл кыр ҟалауҵушагьы уашгьы сыкәшык егьсыздырхуам, заԥш скәшу ҳаннеи асҟан, дына, 240, 250 голов уасаҭ инаагат ақәиҵәақәа. Дана Гагра аԥны 125 аанаажьт, Сухум рԥны 125 раҳҭан. Сидрума уаҵыхәан ишдрышьардах ашьха аԥны, дана, сидрума, ихьам, иԥам, идынама, сидрума, иҟоума, рдынагь ҳаздырам шьҭа. Ара ақыҭ ибзазақәоу ирымап зымҩа. Иабар ари арыла ԥшрыкәын иҟакәулагьы аҳәырҭақәа хахьы шьардап, цәахырҭагьы хагьы иҟап. Аныла равнина ану аԥны дына афермақәагьы иқәыркит шьҭа. Арахьари ауаа арыла ухысыркәын дына цемзавод ду абар аԥны. Дына аҟала Черкесск унцауа асҟан шьҭа. Ауаагьы шьарда ҩнхеит. Ну, акомбинат аԥны ҩба-хԥа зқьы, 2-3 тысячи ҳуаақәа нхеит. Ари адгьыл дына ҳа иҳҿын. Шьҭа ауи рыҵа ҳаргәышхәит, даёт нам право маҷк больше для себя требовать, шьҭа, что ҳа иҳадгьылын, ҳара акара лаҳҵон, агьиуан, вот. И аналогқәагьы қәараҟагьы дакәааит, асельсоветгьы, ақыҭа амҩақәагьы қәаларчԥит. Арахә змоу иабарго, ара аҳәырҭа аҟаӡам шәҳәеит, иабацо? Иаам, иауа изаам. Ари арс иббаз ҳәа унхал расҟан, аҳәырҭақәа шьардап. Иҟоума? Шьҭа, арахәқәа уи аригь шьардахым уже, потому что всё равно азерноқәагьы хагьы хьапахат. Хьапахат. Уи урчауа аҵкысгьы хшын иухәаарыкәын, ажирность рыҵа имаҷызҭынгьы, ну, рыҵа иласып. Ара иааухәоит, дара ирымоуп, афермақәа ауп иахьа. Афермақәа рымап шьҭа. Ара саадрит. Армиа санцоз асҟан, Ҟәырлыҟәхара, ҩышықәса сгьамыз, Германиа сыҟан. И даҽа ақыҭ сҭыҵуа, уахьчәагьы Черкесск город сынхеит, ансимшы шьымҭа сгәарҵит, ахәлаԥны сааихьеит. Сабаду ихьакә сҭап, са саиҵбаҭа сааӡынгылан, зымгӏвагьы уара уаб иҿкаразлуша рҳәан, ауаса сааныржьын. Ус уажәгьы ус иааншәыжьуама аиҵбацәа, рыҩнаҿы иаанхома аиҵбацәа, ус иҟоума уажәыгьы? Уахьчӏвала абзазара шцаз анхара аус цәгьата иагхеит, иазарархеит аҿыпа аԥны иаанхарныс. Иҭыҵуа егьмаҷым. Ауи закәы, абзазашьа шцазла уаԥшрыкәын, амгӏвахъгара, абзазара аҟала аԥны иахъуагьы щардахеит. Рыҵа маирата ҳабзазап зҳәогьы иаъап. Ну, иаауахәаркәын ҷкәынцәа щарда, Аллаҳ имчала иаанхеит, ақыҭ ибзазеит, вот са саԥшҭа аҟала ицеит, инхеит, иааихеит. Сунагӏва ԥак, ԥҳак, ԥак, хыҩ сабицәа сыман, аула саҳәбацәа сгьрамиааит, сунагӏва аԥны асабицәа рыман. Хҩы зынла иԥсыт, хәҩы иааӡангылан ибзазат. И ауат рымшьҭахь цгӏвы внучкагьы сымап. Шаҟаҩы? Ԥшьҩы? Цгӏвы, цгӏвы. Шаҟа, сколько? Шесть. Шесть. Ара ақыҭаҿы, шәара шәқыҭаҿы шәыҩны даангылома аӡәыр, даанхома? Сԥаиҵба са дсыцбзазеит. Иҩыџьхауа сԥа аҳәба Москва дҭап. Ус ирацәаҩума ақыҭа змыжьуа, зԥацәа зыҩны иҟоу, ара ақыҭаҿы иҟақәоу иҟоума шәара шәеиԥш? Ашьардаҩ, сынбжьаҩцәа ашьардаҩ ақыҭа иаҭахат. Усоума? Инхарыгьы ицит, инхеит, иааихеит ашьардаҩ. Ақыҭа нрыжьӡом усгьы. Егьнарыжьуам. Шәқыҭа ус ишәгәаԥхома, бзиа ижәбома, шәышԥазыҟоу шәара? Аула сааӡынгылт. Ауи са исыбзазашьап, ауи егьсзыкрызхәашам, икасрысрагьы егьсҭахым. Апҟа иҳаргылара аҭаху ақыҭа аус акәын. Ақыҭа аус, араион аус, арегион аус, Ҟарча-Черкес Республика. Ҭра иҭӡаагылоу аԥны иуаҭра ҷкәын ирхарџьит, ауи 10 соток, 15 соток, са спны соҭа 40 ҭап. 40-гь шәымоуп, усоума? Шьҭа. Аха, саб иааиҭынхаз гьнызжьуам, ианакәызлакгьы кар аасыриит. Уа ишәымоуп. Искит, егьи сырхарџьит. Нарҭыхә ианакәызлакгьы иҳамап, картоф, ауат иаҳԥсахуа, севооборот, домашний ззырҳәо ауи акәын. Иауаҭра лыцқәа зымгӏва, ҿаҵла, ҳаҵла, вишня, черешня, виноград, абрикос, ауат зымгӏва сара ссад апны иааит, помидор зынгьы, наша зынгьы аҭаацәа ирықәшәеит. Рыҵа освободиться зчԥауа дадгылеит. Ус ҳарамгьы аҟам. Шәызегьы еицаашәҭуа. Зымгӏвагьы еицҳархарџьит. Ахәы ҳаракқәеи аӡиас Ҟәыбинеи рыбжьара ишьҭоу Абаза қыҭа Ҟәыбина инхоит 2287 ауааԥсыра. Урҭ ркультура шьҭымҭа ду пату рзақәуп, асас изы ргәы аартуп. Дареи ҳареи жәларык шҳакәу, уаҟа иубо-иуаҳауа зегьы агәра удыргоит, гәыҩбарагьы узынрыжьуам. Ҟәыбина аԥшаҳәа аҟынтә иаауаз аԥшалас шаҳхьысуаз, даҽазнык уахь ахынҳәраз агәаҳәара шаҳнаҭоз, уатәи аԥсабара ԥшӡа ҳгәы шахьыблаауаз, инҳажьит ҳаргьы уи ақыҭа.